Une montagne d'ambition humaine. La tour s'élevait du désert. Un monument à l'orgueil. Un défi aux cieux. Sa base incroyablement large disparaissait dans la chaleur miroitante. Des milliers de personnes travaillaient sur ses pentes. Chaque brique ajoutait à sa hauteur toujours croissante. Elle devait être un escalier vers le divin, un témoignage de la puissance de Babylone. Le labeur sous le soleil babylonien. L'air crépitait des sons du travail. Les marteaux résonnaient contre la pierre. Les hommes peinaient sous le poids du bois. Des esclaves transportaient des paniers chargés d'argile. Chaque brique portait la marque du feu du four. L'odeur de sueur et de poussière était lourde. Un cycle sans fin de labeur commandé par le fouet. Prêtres et architectes façonnant le destin. Sur des plateformes élevées, les architectes dirigeaient. Leurs tablettes d'argile contenaient les secrets de la tour. Des dessins complexes gravés avec des stylets de roseaux. Ils étaient maîtres de la géométrie et des mathématiques. Des prêtres, vêtus de robes blanches, se déplaçaient parmi les ouvriers. Ils chantaient des prières à Marduk, le dieu de la ville. La victoire appartiendrait à Babylone. C'est ce qu'ils croyaient. Puis une obscurité tomba sur la tour, non pas celle du soleil, mais celle de l'âme. Là où régnait autrefois l'harmonie, la discorde régnait désormais. Un mot autrefois compris avait maintenant 1000 significations. Les outils furent abandonnés. Les ordres devinrent des cris de confusion. Le fracas de la construction se transforma en un babillage de langues inconnues. La panique se propagea comme un feu à travers des roseaux secs. La tour, autrefois symbole d'unité, devint un monument à la division. Les dieux, irrités par l'hubris des hommes, déchaînèrent leur colère. Un vent hurlant des cieux déchira la structure inachevée. Les hommes furent dispersés aux quatre coins de la terre. Leur langue, autrefois une, maintenant fragmentée et étrange. La tour resta incomplète. Un rappel silencieux du jour où les cieux grondèrent et où le monde changea.